Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj thaij movie tshiab los. Peb lub movie no peb yuav ua cov nyau na, pab mas ob peb hlis plaub tsib hlis mam li tiav. Ces nej npaj siab saib peb lub movie tshiab no seb peb ua tau los puas yuav zoo saib li cas na. Me nyuam tab tom thav qhaub peeb hauv na. Lub movie no ces kuv yog tub ntsuag. Kuv yog tub ntsuag ces kuv hnav ces kuj zoo no na, tseem tsis tau khaub hlab pes tsawg thiab tab sis mas lam. Peb lub movie no yuav muaj tas laus lauj, muaj sib ceg lauj, muaj niam txiv txwv lauj, tsis pub ntxhais tham tub ntsuag lauj no, muaj ntau ntau qhov na, nej saib saib zoo cas. Nyob zoo Yeej Huam, hnub no koj tuaj mus dab tsi os? Nyob zoo, hnub no ces peb lub movie Ncauj Ntxub Nplooj Siab Hlub cov na yom, tiam sis mas lawv tso tsis tau tas xwb. Ces hnub no peb tuaj thaij lub tshiab os, peb thaij tas hnav khaub ncaws Hmoob lawm, tab sis mas nws ho yog cov neem nyau nyau a. Ces hnub no peb tuaj pib thaij thawj hnub yog hnub no na. Thawj hnub no xwb es koj hu xwv tau li cas? Cas koj hnav cov khaub ncaws me tawm tag npaum li ko li? Muaj, daim no ces kuv ua tub ntsuag na. Ok, daim no Yeej Huam ua tub ntsuag na. Cov niag ntsej muag uas zoo nraug li no mas ua tub ntsuag mas ntshe yuav ntxim hlub tshaj plaws li na. Ces nej no pab caum caum ib thaub no thiab na, es caum caum muaj hnub peb daim neem nce no ces peb yuav lub tsho loj zog rau nws hnav na. Nws lub tsho me dhau lawm ces nej pab caum peb nws tshooj no kom hnub ho ib nyuag nce zog thiab seb ho puas tau me ntsis ces mam li coj mus yuav lub tsho kom loj zog rau nws hnav no na. No peb tuaj ob peb leeg tias. Koj tsis phim kuv vim koj zoo nkauj dhau koj ces khaub ncaws tsis haib li kuv ces. Tsis yog, hle os, hle twb tsis phim os. No ne, koj tsis pom los? Es koj qhov no twb tsis tshwm li kuv ne. Koj tom ntej no yog ib qhov ntawd ces yuav tau hloov na yom. Tom ntej nej pom yog ces khaub ncaws no ntuag thiab ntuag tas no ces yog kuv tsis phim kuv ua hle ntawd. Ces ntawd peb thaij neem na, lawv maj maj yuav thaij neem thiab ces kom tsij mus thaij neem rau mam thaij rau. Ib, ob, peb. Thaij nplooj lam thaij li cas no. Txawm kuv txiv kuv nrog nyob lawm los nej twb muab tau txoj sia rau kuv ua tub, kuv thiaj muaj hnub no, kuv mam li mus khwv los rau hnub no. Txawm kuv yuav khwv tau me me xwb los kuv yeej tsis pub koj tus ua niam tu siab li. Tu siab, tu siab. Kuv niam tsis pub koj niam tshaib li. Me tub, me tub tsis nyob ces ntshe wb twb tsis txom nyem txog no. Peb. Tij laug, txawm koj tsis hlub kuv los thov koj hlub kuv niam thiab. Kuv tsis nrog koj pob pob li koj na, yog koj xav tau mov noj ces kav tsij nrog kuv mus ua hnub no ib hnub tsaus ntuj tag kis rov qab tuaj ib hnub kuv mam them mov rau koj mus. Noj qaub na. Nyob zoo tab tom nrog neb noj qab. Noj qaub tiag no, lub twg lub qaub no tsis qaub los. Noj qab tiag, noj qaub tiag. Kuv nyiam cov qaub na. Qaub tiag. Thiab na peb tsis hais lus nrov li yom. Nkawd tawv zoo ntxim mas noj qab. Thaij nyias xov tooj. Cov kiaj tsis tshua qab na yog. Cov kiaj qab mas qab. Npoo noog caub na. Ua cas tsis nco qab yuav lub. Kuv tuaj tau hauv Vias no tam no tsis muaj lub qaub npaum no yom. Peb noj es, peb noj es pom iab. Tshav no tshav twg na? Nkag cas. Ua fab tas tas li. Ua, pos hwb. Ua, dua dua dua. Ua, dua dua ceg os. Ua, pom poj ntxoog dua dua kav taw. Kuv nyob puag tom hav zoov, nyob puag tom zoov. Hais kwv txhiaj. Ib pliag mus txog tom meb tso. Yeej nrog niag maum aub twg. Pab ntawm no muaj kuv tib leeg thiab maum na. Lub des teev lub lwg es lub lwg teev lub des, es lub des rov qab los teev lub lwg, es lub lwg rov mus teev lub. Mus no tsis muaj dab tsi noj ces sawv daws cov noj mus, kuv niam tau noj dua. Tau. Tam no tsis yog ua nam na, aib ntawd. Nej cov siab siab saud na, lawv thiaj tsis khe na. Cas Mus Koob ua dab tsi pem os? Tub ntsuag noj ntsis qos ntoo tab sis tam sim no Mus Koob nqhis dua, Mus Koob ua ntej thiab lauj. Nej ntsis qos ntoo pov cuag li. Koj pom yog nej cov ntsis qos ntoo no kuv tseem mus yuav nram tab laj hab. Ua, tej laus na los. Laus koj tej qab. Aib thais, aib thais thaij duab na. Tus ntsis qos ntoo. Tub ntsuag noj ntsis qos ntoo. Tub ntsuag tuaj de ntsis qos ntoo pem noj. Tuaj nyiag. Tsam no peb thaij movie tag ces yuav mus so ces tab tom De lawv cov ntsis qos ntoo. Cov tom ko tij li. Noj ntsis qos ntoo ua hmo. Cas neeb rov qab mus nrad. Puas sab os? Kuv xav pom koj nqa koob li ko ib hnub thaij nees a. Tsis thaij xwb, thaij tau kawg. Cas hais dag luaj. Ntawm no lawv tuaj yug nyuj tau yam kho siab khuav xwb lawm. Vaj nyuj na. No yog vaj nyuj yog lawv tuaj yug nyuj na. Kho siab ntshe yuav ua ib siab tsis mus vim nej saib es mus yug nyuj yog. Koj puas txawj yug nyuj, nyuj muaj ib ntsev nyuj yaim, nyuj cov nplaig hlev tuaj qi muag nti ntshe. Koj niam pom na. Cas twb tsis pom na. Koj niam twb thaij tau ib daim duab zoo ntawd xa tuaj kuv saib. Tab sis lub neej yus mus yug nyuj yug tsiaj, yug tsiaj nyob tom teb mas kho siab los kuv khawm pem. Kuv tseem nco pluag zaub mov ua noj tsis tau nrog rau mij na, qab tshaj plaws li hos. Kuv tau mus pw teb puag thaum kuv me kuv zov me nyuam yom. Ces tsaus ntuj ces ntshai li ntshai dab os, yus yeej tsis kav mus ploj sab li. Noj me me kom txhob mus ploj sab xwb na. Noj me me kom txhob mob plab ces kom txhob tau mus ploj sab xwb, ntshai dab. Peb ces pom ces he dhau ces cia de li os. Es cov zaub nyuj no koj li thiab los? Siab zoo heev li na, peb de peb tsis tau hais los lawv tsis cem thiab. Tus yawm txiv nej tus neeg siab zoo na. Thov kom yug nyuj kom tau mas mam na.